Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku mara YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro c'uno munsi gishimikira guke. Ikiganiro c'uno munsi tuza gushimikira ku mazi meru ya hariya Igiharo, ni mu ntara yahora ari Rutana, ubu akaba ari mu Burunga. Ibiganiro tugiye gutegura kuri aya mazi bigiye kuza birakurikirana. Iki ni ikiganiro ca mbere. Kubera iki bahise amazi meru? Uyaravye ni amazi yityoroye abereye ijisho. Twari tumaze kuyabereka ngaha kuri Nyibutsa Akaranga TV. Abatari bwayabone murahawe akaryo keza ko gusubira kuyabona, kuko ikiganiro ni Nyibutsa Akaranga. Ayo mazi rero yarafise uruhara ruhambaye mu buzima bw'Abarundi, tuzobibona muri ibi biganiro. Nabwiye ko ikiganiro ari ica mbere. Iki rero tubereka iki? Tubereka akarere ayo mazi afatamwo amasoko. Benshi bayabona ariko bari kw'ibarabara bava nk'Imuzye, ibarabara riva Imuzye ritera rija ku Rubaho, rikarengana gushika ku mugwa mukuru wa komine Giharo. Yahora ari komine Giharo, ubu hari muri komine Musongati. Ariko rero ntibari benshi, ntibashika ku masoko ngo babone aha ayo masoko ari, kandi hakorerwa n'imigigwa ihambaye mu buzima bw'Abarundi. Ivyo nivyo tuzobona mu biganiro bigiye kuza. Reka rero ntabatebeye, nabwiye ko ikiganiro ari kubereka aha ayo mazi afata amasoko. Hanyuma tuzoja tubandanya mu bindi biganiro bizokurikira, mumenye ico bakora kuri ayo masoko, uruhara rw'ayo mazi mu buzima bw'igihugu, byose mu biganiro bizokurikira. Reka rero mbanze ndabereke amasoko y'ayo mazi, muhejeje kuyaraba ndaheza ngaruke duce dusozera. Murakoze. Ucamenya ivyo vyose kandi yaratumereye kuhabona. Nibaga namwibwiriye. Aha muriko murihweza ni mu karere amazi meru afatamwo amasoko. Bagombye kuraba amasoko, hanyuma kumbura ibihakorerwa. Ugomba guhenda. Urumva ko nyene. Ni muri ibi bitoke nyene amazi meru afata amasoko, murahabona. Y'urugoma. Aha aya mabuye niyo yabomorwa. Urugoma n'ubu. Urugoma naho barondera isoko ry'amazi atwara ayandi. Ngaha rero amasoko y'amazi meru uko ari atanu arahejeje guterana. Ngayo amasoko yose aramaze guterana. Amazi meru. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, mumenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku mara YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro c'uno munsi gishimikira guke. Ikiganiro c'uno munsi tuza gushimikira ku mazi meru ya hariya Igiharo, ni mu ntara yahora ari Rutana, ubu akaba ari mu Burunga. Ibiganiro tugiye gutegura kuri aya mazi bigiye kuza birakurikirana. Iki ni ikiganiro ca mbere. Kubera iki bahise amazi Meru? Uyaravye ni amazi yityoroye abereye ijisho. Twari tumaze kuyabereka ngaha kuri Nyibutsa Karanga TV. Abatari bwayabone murahawe akaryo keza ko gusubira kuyabona, kuko ikiganiro ni Nyibutsa Karanga. Ayo mazi rero yarafise uruhara ruhambaye mu buzima bw'Abarundi, tuzobibona muri ibi biganiro. Nabwiye ko ikiganiro ari ica mbere. Iki rero tubereka iki? Tubereka akarere ayo mazi afatamwo amasoko. Benshi bayabona ariko bari kw'ibarabara bava nk'Imuzye, ibarabara riva Imuzye ritera rija ku Rubaho, rikarengana gushika ku mugwa mukuru wa komine Giharo. Yahora ari komine Giharo, ubu hari muri komine Musongati. Ariko rero ntibari benshi ntibashika ku masoko ngo babone aha ayo masoko ari, kandi hakorerwa n'imigigwa ihambaye mu buzima bw'Abarundi. Ivyo nivyo tuzobona mu biganiro bigiye kuza. Reka rero ntabatebeye, nabwiye ko ikiganiro ari kubereka aha ayo mazi afata amasoko. Hanyuma tuzoja tubandanya mu bindi biganiro bizokurikira, mumenye ico bakora kuri ayo masoko, uruhara rw'ayo mazi mu buzima bw'igihugu, byose mu biganiro bizokurikira. Reka rero mbanze ndabereke amasoko y'ayo mazi, muhejeje kuyaraba ndaheza ngaruke duce dusozera. Murakoze. Ucamenya ivyo vyose kandi yaratumereye kuhabona. Yewe namwibwiriye. Aha muriko murihweza ni mu karere amazi Meru afatamwo amasoko. Bagombye kuraba amasoko hanyuma kumbura ibihakorerwa. Bagomba guhenda. Urumva ko nyene. Ni muri ibi bitoke nyene amazi Meru afata amasoko, murahabona. Y'urugoma. Aha aya mabuye niyo yabomorwa. Urugoma n'urugo. Urugoma naho barondera isoko ry'amazi atwara ayandi. Ego ndabashimiye mwese mukunda imico n'akaranga by'Uburundi, mwaba mu Burundi, mu bihugu bibanyi canke mu makungu ya kure. Ndamaze kubona yuko abadukurikirana bari mu Bufaransa barimwo, ndabahaye amahoro. Nuko rero amazi Meru murabonye aho afata amasoko. Mu biganiro bizokurikira muzoca muyaraba yo ingene atera atemba amanuka yerekeza kuri rya barabara nababwira riva Imuzye, rikava ni mu Rutana wanashaka ryerekeza Igiharo n'ahandi, kuko ibarabara riragenda rigashikana kure. Wa urigumije urashika mu Ruyigi ukazunguruka n'igihugu. Ego reka ikiganiro cari ca mbere, reka tuzobandanye mu biganiro bikurikira.